Гуцъунаты Асланӕн йӕ куыстмӕ фӕндаг кӕд бирӕ рӕстӕг ахсы, уӕддӕр ыл тынг ӕнувыд у. Архонкӕйы Цыколамӕ цӕуы алы бон дӕр. Кусы математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕндагыл уыйбӕрц рӕстӕг хардз кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр ӕндӕр ран куыст нӕ агуры. Цӕуыннӕ, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сывӕллӕтты математикӕ ахуыр кӕнынмӕ разӕнгард кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ размӕ вӕры Гуцъунаты Аслан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг хъуамӕ алы сывӕллоны миддуне дӕр ӕмбара, уымӕй уӕлдай ма алы сабимӕ дӕр уӕлдай цӕстдард здаха. Ханама мӕ фӕндадтӕй, уже скъолай рӕстӕги дӕр мӕ фӕндадтӕй ахургӕнӕгӕй косун. Ну, мӕхецӕн равзурстон хечи над. Уарзун сувӕллӕнтти хӕццӕ. Фиццагидӕр уарзун сувӕллӕнтти хӕццӕ косун. Мӕ предмет уарзун, математикӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй йӕ фыццаг практикӕйы куы уыд, уӕд ӕй бамбӕрста, фидӕны цард ахуырадимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Уӕдӕй абонмӕ йӕ дӕсныйад раивыны хъуыды йӕм никуы фӕзынд, сывӕллӕтты ӕнтыстдзинӕдтӕ та нымайы йӕ стырдӕр хӕрзиуджытыл. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ами косун, сувӕллӕнттӕ ахур кӕнунцӕ, фӕндуй сӕ базонун фулдӕр. Ма гъавун идарддӕр дӕр гьӕчи скъолай бакосун. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы Аслан иу афӕдз кусы, фӕлӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрыгон специалист ныридӕгӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ечи рӕстӕгмӕ ӕхе бавдиста дзӕбӕхӕй, йӕ идитӕмӕ лӕмбунӕг ӕхе разилдта йӕ кустмӕ, сувӕллӕнттӕмӕ дзӕбӕх кӕсуй, агъаз син кӕнуй, фӕсуроктӕ дӕр сӕ уорамуй, ахургӕнгути хӕццӕ хъӕбӕр дзӕбӕх хе ӕвдесуй, хестӕр-кӕстӕр лӕдӕруй. Фал ин цӕрӕнбунат нӕййе, ами цӕуй нӕмӕ Ӕрхонкӕй, ма уомӕ гӕсгӕ ба зингомау къулумпитӕ равзаруй. Ма кӕд гӕнӕн ӕма амал ес, уӕд ами куд цӕра, уотӕ нӕ фӕндуй. Гуцъунаты Аслан йӕ куыстмӕ рараст вӕййы Архонкӕйӕ. Фӕндагыл йӕ рӕстӕгӕй дыууӕ сахаты бахардз кӕны, фӕлӕ ӕндӕр ран кусын ӕрыгон ахуыргӕнӕджы нӕ фӕнды. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ Цыколайы цӕрын у йе стырдӕр бӕллицтӕй иу. Йӕ фыдӕлтӕ дӕр кӕддӕр ам цардысты. Уымӕй уӕлдай ма йын уӕд фӕзындзӕн фадат йӕ уарзон куыстӕн фылдӕр рӕстӕг радих кӕнынӕн. Асланмӕ ис ныфс, кӕй йӕм фӕкӕсдзысты цӕрӕнбынаты фарстаимӕ. Йӕхи хъарутӕй хъыгагӕн, йӕ бон уыцы фарста алыг кӕнын нӕу. Пелиты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.